tire. Jacques Fami Ndongo, wey na big big man for palava big book, e don sign another contract with Microsoft, say dey so na dem get for complete that computer. You know say 80,000 computer dem, dem say next moon, no? Next moon e go enter. No, we go take time see am whether dey so that computer na how the thing go take sense. So we go talk about that, all that one too. We go take wuna to waka, take wuna go to that side for Manjo for talk about how pikin dem dey suffer for inside classroom while contractor don take contract say dem go build school. Wusai school dey? Wusai place for pikin dem for shidon learn book dey? But the classes dem don start work, e dey like dash for tomato. We go land for that side too, take wuna go for Bafia, even take wuna talk about this market wey take style burn for this side for Littoral, for machine market for Ndoko too wey catch fire, plenty plenty millions dem for material dem take style so destroy dem. After too, we take wuna go for Menji, go talk with chief for Menji, with senior divisional officer for that side for Lebialem, Mr. Zakari, wey e go take style so tell we wetin dey go on for that side wey e dey struggle for arrange am, even though some Donga men dey take style chakara for that side, dey even burn people dem houses dem. E talk say so e no be dey around because say the people dem wan take style hurry for do thing wey dem no take seek how dem get for take something na gradually, gradually, especially for this time wey thing dem no dey waka fine for inside this country. You fit call me Michael, call me Kongosa man. As I come back, we go enter for inside tori proper proper. Call me Michael, call me Kongosa man, as anything dey take happen for inside this country. Make we start for knack tori today, take wuna go for that side for Kribi for talk about trouble for that side for market for Kribi wey pikin dem dey cry say dey so dem no know whether dey so their mami dem pikin dem go still continue for go school wey after wey Oga Kwata Kwata take style land for that side, chef de terre for take style go control. E wan enter for market, see am say road for enter market for Kribi no dey. As market be first of all burn, dem don comot, communauté urbaine don come build store dem na for corner road, build am block road wey if see na the store dem communauté urbaine build am, dem dey take 150,000, some dem dey take 200,000, some dem na 300,000, some people dey say dem don even pay 400,000 for open air. Na yi wey chef de terre come for that side come tell you so this wahala so e get for bring am. If communauté urbaine no put order, dem get for struggle make sure say so make dem put order for that side for make am say so make people for Kribi live fine way in case of say any fire incident e dey happen. Motor wey e dey carry water, e fit enter for inside market, get access, easy access. So dem don come dey block block all road for that side. So wey the man say so dem only find their own na the small thing wey dey enter for their pocket for that side. But any idea, make we ask president for market make e take side tell we, na you sef sef wuna take side build the market. Wetin be the trouble wey dey go for that side? Wuna go hear how some business people dem dey take side so cry say this one na so the only one na still be blow through because some one dem don go borrow money for bank for pay for communauté urbaine for this shed dem now. Now Oga Kwata Kwata senior divisional officer talk say so dem get for put am all down. Who go back that money again? Wuna know man wey wuna give wuna money for yi, no? Tell we make we hear thing wey dey go on for that side for Kribi, mama. Le désordre qui est au marché provient de moi. Je travaille à la communauté urbaine. C'est moi qui ai eu le contrat de construire le marché. Le problème du marché de Nkolbiri Tenksi là, les gens qui veulent la tête dans ce marché-ci, eux-mêmes, ils vont partir. Je le dis, les sorciers qui sont dans ce marché-ci vont partir. On a fait le marché-ci, on a fait le marché-ci avec les voies de contournement. Mimbour est venu, il a construit dehors. J'ai fermé ma bouche, j'ai dit que je ne parle pas. J'ai remis ça entre les mains de Dieu. Vous ne pouvez pas faire que les gens qui sont à l'intérieur, qui paient les taxes, les impôts, le commerce est derrière nous, toute chose est derrière nous. On vient faire l'entrée du marché, on bat l'entrée du marché. J'ai demandé aux commerçants, vous voulez m'aller dire de rester tranquille. Si nous faisons droit, Dieu est là. Le préfet donc, chef d'État de son État, vient faire ses tournées au marché. Il voit qu'on a bloqué l'entrée du marché. Est-ce que c'est mon problème? C'est mon problème? Vous m'avez vu qu'on faisait les choses là, j'ai mis mes pieds là-bas? J'ai dit, il y a un préfet, il y a les autorités dans cette ville-ci. S'il y a un cas maintenant là-bas, si Yaoundé ne va pas m'appeler, Yaoundé va appeler la préfecture. Dans les poches. Mais on est là où? Parce que les Kribiens n'ont pas le sang, mais le sang va couler. On va brûler. Négliger nos intérêts dans ce marché. Qui dit présidente du marché, Hélène. Ils ont battu campagne déjà depuis samedi, ils jubilent qu'on va venir nous casser. Alors que la communauté nous nos intérêts. Non, mais monsieur le préfet, ça nous fait mal. On a été lésés dans ce marché. Et on veut récupérer. Yesterday, upon arrival in the market, we saw all the authorities, the DO, There was the commissioner too of the Kribi district, the other authorities, and we had one of the representatives of the Secretary General, Mumburi. The problem is that business people are facing difficulties. There's division in the market, and we must understand that the town is emerging. With respect to the vision of the town and what the politic of the Kribi Urban Council, the Kribi Council, they are seeing into that to satisfy the business people who don't have marketplaces, who don't have maybe sheds to sell. So, but the most important thing is that some of us who are strugglers, who have families, who have parents, children at home, somebody will remove 250,000 francs to give to a portion which just worth 1 meter. And you no longer have any money to make your business again. Most of us, we go to bank, we borrow money, we go to the Njangis, we borrow money, maybe to come and to make a fund to our business. And when we take that money and give to somebody, where is the money going to? Is that not embezzlement? That's what a Frenchman can say is arnaque. So with respect to what happened yesterday, the DO of the Kribi District Council, Mr. Antoine Bissegger, he decided that he will schedule a meeting with the authorities and the elders, meaning that he himself will be there, the junior divisional officer will be there, the commissioner will be there, all the market leads, even the syndicate. E no be easy at all, at all for business people dem don move money, struggle so so, when dem don go borrow money na borrow am for come pay for that shop dem. Then dem never even enjoy am for how many months. Dem start talk say so dem get for broke am back on. But if you feel how, if you be businessman, you go talk about all this one. Comot for that side so, continue knack wuna tori for talk about market for that side for Ndokoti too, wey e take side so catch fire with trouble dem for market dem for this side for inside Cameroon. Na really big big trouble so wey firefighting brigade dem struggle do their own work for better better way, struggle reach for that side on time too, struggle see how dem fit lost the small one, catch the small one. People dey talk say so this palava so dey really, all man dey only talk suspect say so na palava light, because light for Douala dey like say dem dey cut am, give am, cut am, give am. But come on, wan say we neighbor dem wey na we neighbor for neighboring country wey na Cameroon, dem even give dem small light. Dem no dey cut light for that side. Why e be say for Cameroon left and right dem don cut am, dem don give am, dem don cut am, dem don give am? So for inside this one so, all man really take time so complain say so this wahala dey so government get for really try for do something for say make dem assist the palava for light, whether e dey so we dey beg any man say e wan comot for go back for house, make sure say you off your circuit breaker, so that at least if something wan happen, make the fire e no take sense to comot for your store for that side. Wuna see how this one wey dey waka carry iron, pick pick iron, dey waka for that side, come for morning time, only begin waka wey anything be na hang, carry lock the thing wey don take sense to burn for that side for Douala. So control, continue knack wuna tori, take side this time around land for that side for Mandjou for talk about palava education this time around. Pikin dem for that side for group 3 for Mandjou so, dem no dey take sense, so thing dem no dey waka for better better for dem for seka say so dem don give contract say make man take style so build school for better better way for say make add classroom, because pikin dem don dey tight for inside classroom. See, since 2016 carry today wey e dey so, dem take style so dey struggle for see say dem go build this classroom dem so, dem so so dey for dey, dem never finish am. Pikin dem wey dem so dey manage for side for karabot, rain dey wan fall, e remain dem for inside class for that side. Dem take side dey cry say so pikin dem dey chook for inside one classroom for 60, 70. Dem don give money, dem no know wetin dey happen wey contractor dem too, dem no take side so wey when dem give money say so wuna do work finish so that make pikin dem fit enjoy for struggle for learn too book for better better way. Dem no take side so for finish too the work for that side. But anyhow dem, make we talk with the head teacher for that side, make e tell we wetin really make am wey e dey so come reach today, pikin dem no dey enjoy this new new classroom dem, even though dem don build am, dem reduce the size. See classroom wey pikin dem dey build am, dem reduce the size wey pikin dem dey take, the size for the classroom dem, and na so pikin dem still come back go dey so remain for the other classroom, dey tight for inside classroom, but government no remove money. Yes, see how pikin dem dey tight for classroom. Roland, make am hear wetin head teacher go take side so tell we for this kind system wey pikin dem dey take side so learn book for that side for Mandjou, whether dem dey satisfy or dem no dey satisfy. Ce qui se passe ici au groupe 3 de Mandjou, c'est que depuis décembre 2016 que l'État a octroyé un bâtiment à l'école. Nous sommes bientôt à un an. Le bâtiment a été commencé, mais il n'a jamais achevé. On ne sait même pas pourquoi, et on ne connaît pas les raisons. Et en plus, ils ont commencé le bâtiment. On voit des petits vérandas. Et par rapport à d'autres bâtiments qui sont à côté, on voit que le bâtiment est plus réduit par rapport aux anciens. Ça veut dire que si avant on mettait 50 élèves dans les anciens, ici on peut mettre que 30 élèves. Donc, je ne sais pas comment, si nous on avance ou bien si on recule. Voilà le problème que nous avons jusqu'à présent. Na the problem that dem dey take dey di suffer am for this time around for that side for Mandji so, because instead for say wey make dem dey build classroom, make dem dey big na big, no be na lack lack. Dem instead dey do wetin? Dem reduce am, e don turn be like na dash for tomato for that side so. Country people, continue knack wuna tori for talk about big big oga for palava big book for that side for Yaoundé. Jacques Fami Ndongo, e don knack another tori again for palava 5,000 computers wey dem don, you know say dem announce say so next moon, 80,000 computers dem go come, dem go start fast start share am for pikin dem for say make dem take side so wey Papa Popol say so e dey give dem computer, even though dem don allow sign another contract with another company, say this one na e go struggle for bring the remaining computers dem next year wey pikin dem go take side so benefit am, even though dem say this so even pikin dem wey dem register enter university na this year, dem go take side to do wetin? Dem go receive that computer. But all man ask say, est-ce que e go ever come come true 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 wey something dey say 5,000 copies, but now dem talk about 80,000 copies wey dem get for come so, 500,000 copies, dem talk about 80,000 copies wey dem get for enter for say make dem take side so start share am anyhow dey. All pikin dem go come say now dem go turn be na Thomas for dey wait for see whether so true true dem go come or dem no go take side so come for inside this one wey dey happen for inside the country wey some people dey say Papa Popol e don talk say so make any pikin, any mami, e hold cutlass, hold hoe, e enter farm than for buy more cutlass and hoe dem, e don go send na laptop dem. Wetin dem mean say this one go make pikin dem start get knack na machine, no scamming or other, even though na so so for palava development. So country people, continue knack tori take side land for that side for Yaoundé for talk about palava strike for CIPEL for that side for Yaoundé wey Mr. Charles Etchundje wey na board chairman for that side, dem allow hold yi even hostage so dem no go take side so enter wey pikin, workers dem dey cry say dey so working condition dem, dem no take side dey fine fine for that side and dem no dey treat dem for better better. Dem say Mr. Charles Etchundje, e be don get for go down for chair since since since, but e don shidon for that side na with power wey e allow pass sotey dey so dem put na global say so no man no dey take side enter, no man no dey comot. Even other authorities dem come for that side say ngang, this wahala dey so, dem dey wait na say make big big oga dem for all make dem try put hand for inside because say so thing dem no dey waka fine fine for that side. Dem just treat dem say so dem no take side be na humans dem so na place dem take side do better better research dem wey dem do dey so dem contribute to for say make the country e take side to be fine for better way. Time wey Mr. Charles allow e wan show head for that side, e come na with kitu dem, dem allow to say okay, the wahala dey so, dem go allow go end up for gendarmerie because na allow gendarme dem for gendarme one for that side for Yaoundé, dem allow do wetin? Dem say make all man wuna come, calmos, calmos. When something dey, dem must struggle see how dem go dialogue. Then dem allow comot now for that side so take side now so do wetin? Take side go carry dem go town say make any man e go give statement, make dem take side see how dem go forward the thing for before for say make thing dem take side so be for better better. We dey come back with the interview dem so for newscast for 4 o'clock. So country people, continue knack wuna tori say take wuna go town for this side for Fontem for that side for talk about trouble for some youth dem vigilante group. Dem dey create their own vigilante group, struggle now put people dem, dey hold thief people dem for that side. Dem catch some thief people dem, rush instead for go town for gendarmerie or police. Dem instead take am now go town for Chief Fomenji e palace for that side wey dem go for that side, lock the boy dem, detain the boy dem for palace. Then after dem do wetin? Dem punish the boy dem their own traditional way. Then after dem tell dem say the boy dem take oath say so dem no go ever go thief again when that kind thing happen so, and dem must make sure that young boy dem, because dem dey dem fall, dem start fall say so dem must wake up every morning, go for farm, work with mami, mami no go farm, dem remain again for outside for that side wey dey so. And dem even ask Chief Fomenji make e tell we for one year with Mr. Zachary wey na senior divisional officer for that side for Lebialem, wetin take side happen, because e allow convoke chief say make chief come tell yi wetin take side, because gendarme dem go for that side for go take the boy dem. Population say ngang, no, we no wan see kitu dem. Papa Mbe, wetin happen before the morning time dem wan talk say so make you comot go na for DO, for senior divisional officer office for go give report for thing wey take side happen for your palace? Tell we make we hear. And after that, sir? After that, they were kept here and they were being judged by the vigilante groups and the population. Were you pleased with the judgment? I was pleased with the community. And what was the type of punishment that was being given to them, sir? They were cautioned and they promised never to do that act again in future. And they were told that every morning at 8 o'clock they have to accompany their parents to the bush. And at 8 o'clock in the morning, they should not be seen loitering around in the night within the community. Na yi wey talk say dem take side so first dem for take am do am for their own traditional way, but big big oga for that side, senior divisional officer for Lebialem for that side, Mr. Zachary, make we ask yi wetin really happen and how yi don take am use wisdom for solve the problem for say this so make trouble e alert e come for Menji wey after wey three parents don lost their houses for on the 17 wey dem send peaceful person say make dem go struggle for chakara tori population say so wuna send pikin dem back for school, but dem allow terrorists go say so even Bernard Foju how their MP dem for that side dem just burn their house, burn other people dem, other leaders dem for that side for Lebialem, their compound dem for that side, destroy am. But at last, Oga Kwata Kwata Chef Ter e don come, e dey struggle for see how e go calm down population for that side. Make we ask Mr. Zachary make e tell we wetin really happen before na you dey call chief say make e come for palace, for DO's office, make wuna take side for see how you dey solve the problem, how you take am solve am and wetin really go on for that side for Menji. And it is alleged they caught some boys who were also alleged to be thieves. And when the issue came to me, I instructed the divisional officer for Fontem subdivision to go to the palace, the chief palace, where this self-proclaimed vigilante group had taken these four boys to investigate together with the brigade commander of Fontem of Menji, to get into the veracity of the story. And effectively, the divisional officer reported back to me that there was a self-proclaimed vigilante group that actually arrested some four boys who themselves are alleged to be thieves. And instead of taking them to the competent authority, the brigade or the police station, they rather took them to the palace. And these four boys were detained in that palace. And when we decided to get them to the competent brigade, you know, a crowd was building up. And I decided that we treat the matter in such a manner that there should not be another incident in Menji. So this morning I invited the chief, Chief Fomenji. Fomenji, to my office to explain the matter to me. And I faulted him that he didn't have a right to take upon himself to handle issues of criminality, which are in fact the reserve of the state counsel and the brigade commander or the company commander or the police. And I pointed out to him that for a vigilante group to exist, the chief has to give a list of those he wants to constitute his village vigilante group to the divisional officer. And then the divisional officer with his brigade commander will probe into the morality of these members. And if they are found capable of constituting a vigilante group, then the divisional officer and his brigade commander will install them. This was never done. And so I told the chief that he acted in ultra vires and that I would not tolerate any further self-proclaimed vigilante groups in Menji, in any of the villages in Lebialem's division. I have also instructed the divisional officer, following instructions from His Excellency, the Governor of the Southwest Region, on how this vigilante group should run, how they should be constituted and how they should be managed. And I am very sure that my divisional officers are doing that. So the case of Menji cannot be different. And so we are going to get onto those boys at a later time in order not to raise public concern and further vandalization in tracking down these self-proclaimed members of the vigilante group, because they are criminals. They don't have a right to go out at night and terrorize people. Who has given them the audacity to do that? They are acting in their personal names. For a vigilante group to exist and to operate, the divisional officer and his brigade commander must install, after doing all verifications to know that they are young men and women of good morality. Thank you plenty, Oga Kwata Kwata, for take time make am make population know thing wey dey go on for that side for Lebialem to control. Continue now, wuna tori for talk about another one too wey na palava gas bottle. Tomorrow we dey come back for say go take some explain thing wey really happen for number 17 day for October for part of that peaceful mission. Even though e no be dey around, but we go come back for that one tomorrow for Pidgin News tomorrow for daytime for 1 o'clock. So like this time wey wuna go know wetin really take side happen for Lebialem legally. No na the back back tori wey talk say dem never burn house for Lebialem, dem never burn house, but three house dem at last go down for that side for Menji. So wey e go tell we this one tomorrow for better better. We continue take wuna talk about this one wey this one. You know say kongosa be dey waka say this one price for gas don drop, even though put for that side for Nkambe, dem dey buy one bottle gas 10,000, 15,000. Eh? But for Douala here, Bafoussam, sometimes dem dey go for outside for Bafoussam, Dschang, so you dey hear say 7,000, 8,000. Wey price get for remain the same, 6,500. But you wan go for Nwa, you wan go for Sabongari, you wan go for Wum, price all thing no change. Go for North sef, go for that side for Ebolowa, you dey hear say price for gas na 10,000, some one dey buy am for 15,000. Go for Ngaoundéré, all this kind thing. So dem talk say people for Douala, all side, price for gas na 6,500. Price e never yet drop because dem get for drop price for tax wey dey so dem dey import bottle dem for gas for say make this people dem, population too take side to enjoy am for that side. Na yi wey oga people dem for commerce for Littoral dem knack tori talk say so price for gas e never yet change, so the price still remain for that side. So make people dem no begin go hold store people dem for talk say so we hear say price don drop down, but price e never drop down. Time wey price go drop down, we go surely come back for tell wuna. But people dem dey still cry say so make government do something for people dem dey for interior part and people for Bafia, make dem too dey enjoy the same price for gas like people dem dey for Douala too and Yaoundé, with big big town dem for inside the we country. We continue knack tori for take wuna this time around go for that side for Bafia for talk about Mr. Justin, na senior divisional officer for that side for Mbam and Enugu wey dem don take side so put yi for chair. E don at last now shidon for chair, comot now waka for say make e do yi own tour for see small small village dem, see the small small ncho wey e fit dey enter, see place dem wey e dey get trouble, because people for that side dem cry say market no dey, road no dey, and na yi dey make am life dey be expensive. E dey make am activity no dey waka for better better way. So dem cry say make oga kwata kwata make e try so do something for better better way for take side make am say so make people dem dey live fine and make dem take side so for manage thing dem for say make e country too continue for be fine fine. E say no, e be happy for come work for that side for Mbam and Enugu. Say na play be dey hear am, but dem don allow send for that side. At least e go struggle do e own best for say so make population dem and inhabitants dem make dem too dey enjoy too Cameroon like how other people dem wey dey dey for big big town dem too dey take side so enjoy am too for better better way, countryman. Na the small tori that we take side gather am for wuna that today. So countryman, anything happen for inside this country. So tomorrow go be another day, we go come back same time, same hour for better better. We go come tomorrow for morning time for check out our news. But when something dey happen inside your quarter, inside your village, you fit call we in for that thing number wey dey under screen so, or you inform we, film am sef, send am for we for WhatsApp for that number. We must struggle arrange am. Even though palava burning of school dem too, about three school dem wey dem inform say this one don burn am, but we still struggle for see how we go get all that image for show am for wuna tomorrow for morning time for Avela before we wan come for normal time dem. Call me Michael, call me Kongosa man. Tomorrow na another day wey I go come back with better better tori.